A liŋ cäŋ a dit in la ta̱a̱ thi̱n. Ji̱ ɣän mi dee puɔ̱ny liɛl mɛn mi dee jiö puɔ̱ny tëë cuer mi dee puɔ̱ny. Tëë cuer mi dee puɔ̱ny ni ɣän ca puɔ̱ny. La liŋ ni wec na mi ca puɔ̱ny wec dä ɣän ca puɔ̱ny ya nyɔŋgol ji̱n ca i̱ puɔ̱ny. Liɛl puɔ̱ny liɛl mɛn mi liɛl mi la wala ni nyɛn kɛ ni kɛn mi dee thär dhɔl ji̱ puɔ̱ny. Ama ni liɛl puɔ̱ny wä bi go̱o̱r ji̱n wun mi di thar. Wun mi di thar ciaŋ ɛ gɛy. Di thar mi ŋäthä. Kuoth ka̱n ɛ jiök i̱ cak dhol i̱ cual dan kɔn jiök ɛ liɛl mi liɛl puur mi wä kɔam diaal liɛlɛ. Garɛ ni Kuoth ka̱n ɛ cɛn tɛkɛ kal pun Kuɔth. Mi ban jɛ lɛ kɛ wä kɛ ɣän ɛ ɣän wut mi Kuoth cɛ ŋäc rial kä gua cɛ ŋäc jakä ɣän gat mi very smart ci ɣän nyɔŋgol mi yiëë ji̱ ca ya. Nyɔŋgol. Ji̱n i̱ tɛnɛ kɛ cay ni kɔn Nuääri bi thok Nuäär ben yar la ben a buri ŋɔk ŋɔk kä TikTok. I̱ ɛ ji̱ kuec yɛt i̱ ɛ ji̱ kuec ŋɔk. Kɔŋ ni kɔŋ ciɛth ɛmɛn ci mak ba ŋuan liɛlu daanɔ ko̱n ji̱. I̱ dho̱o̱l ɔ mani i̱ go̱o̱r ni ɣöö i̱ ba kap nhial likɛ ciötdä. Nän diɛ ŋɔk kap nhial likɛ ciötdä ya faburita. Nän diɛ ŋɔk kap nhial likɛ ciötdä. Go̱o̱r ɔ bi jɛ lar i̱ yes. Ji̱n ban caŋgul a thok kɛ cɛ thok lar i̱ yes ma ji̱n ma cɛ. Ban caŋgul ma dee guic ni cɔɔn kä ciɛ ɣän cay ni. Kuec kɔn ɣän kuec kuec yɛ kuec nyaw kä ji̱. Ma thar ban caŋgul i̱. Kuec yɛ ciɛ kuec nyaw tɔ kä ji̱. Nyɔŋgol mɛ ni ɣän kuec kɔn ɣän kuec kɔn dee kɛ pa̱a̱r. Miɛ pan ni nuɔ̱ŋ ni tuurɛ dee kan jiöm ni ji̱ dee ma ɣän tɔk. Yɛl kɔn mɛ liŋɛ liŋɛ liŋɛ. Yɛl mɛ liŋɛ. Ni ɛ mëë ci tuurɛ dee mëë ci nɔ. Cärɛ jɛ muŋ a dhal liɛl a wala ŋäc yɛ. Kä ba ŋuan liɛlu ban bak thi̱n a walɛ mɛ ci jiök ni ban bak thi̱n ban bak thi̱n TikTok mi wee te ya liɛl a gäk ca bi mɛ gäk. Ɛn go̱o̱r ɔ bi lat ko yes. Kuäth nuäär kɛnɛ ca. Go̱o̱r ɔ bi lat ko yes. Te kɔn kä piny nɔ nɔ tekɛ thi̱n mi go̱o̱r ɔ bä thi̱n ji̱. Te kɔn kɛl ɛ piny duk kɛ ci kɔn tekɛ. Wä thi̱n liɛl nɛmɛ ciɛ gua̱a̱ interview. Yes no no no. Nɛmɛ ciɛ gua̱a̱ interview. Cɛn bä bä interview ni ji̱. Ci kɔn tekɛ piny duk go̱o̱r lar ɛ yes. Te kɔn kä piny ŋɔth kä dee cuer wul ŋa̱c idi ni ŋut yɛ waŋ yɛ duk kɛ feeding ŋa̱c jɛ puɔ̱c jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö te kɔn piny duk kɛ bɛk rɔn duaru. Kɛ ji̱ ŋäc jiök ɛn kä TikTok ɛn ɣöö ɛn cuɛ lat. Nyin ku tëë wä waŋ kɛ yadu. Kɛ ji̱n wi̱i̱ kual kä store. Cua gɛn ji̱ mɔr wä cur wä ca ya gɛn wä cur wä wac. Kɛ ŋa̱c kuɔ te kɔn kä piny duk. Ok, kä ji̱n jiɛɛr an kɛ ci ji̱n jiɛɛr an da kɛ yɛn jiɛɛr kɛ kɔn kɛ yɛn jiɛɛr an. Riet diaal loc kɛ liɛl loc tɛ ji̱n yɛ ti lat cikɛ liŋ. Ti lat ji̱n ti lat cikɛ liŋ. Ban ma dan ci jiök ci advice cɛn ci jiök dan kɔn jiök. Liɛl liɛl mɛ ci jiök dan kɔn jiök ala ji̱n ɣɔrɛ cu ma kɛ kɔn. Ber kɛ wi̱c bä gua̱a̱ mi bi bä kueth ɣän luɔr mi jiök kueth kɛ ɣän. Bä ruac kɛ ji̱ bä ruac kɛ ram mi yɔ̱ŋ kɔn. Ni ji̱ dee cäŋ thuŋ ni jɛ dee kɛ riet lat ji̱ kɛ liŋ liŋ kɛ liɛlu. No, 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 kam yɔŋ. Okay, open your camera, camera. Bä camera da ba lɛ. Ba kaŋ open your kam ŋɔɔth kam liɛl. Cɛn thilɛ camera mi lɛ. Camera ba liɛlu ŋa mi kɛ jɛn thok nɛn mɛ. Bɛ kulɛ wä kä thaak wärä wä. Liɛlu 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 mɛ liɛlu riku tin ɣɔr ji̱. Bä liɛlu ŋa mi kɛ thok nɛn mɛ. Ma dan mi ran cup ala ri dee ran lɛ ji̱ kä. Dɛlɛ mɛ car dɛlɛ mɛ car ɣöö cɛ cam dɛlɛ mɛ car anda mɛ car anda mɛ kɛ cuɛ. A bum lɛc ni yɛ lɛc. Dɛlɛ mɛ car anda mɛ kɛ cuɛ lakin ɣöö cɛ dɛlɛ mɛ car ɣöö cɛ cam. Jɛn thil dan kualɛ lo̱k kä ji̱ lɔ̱ŋ. Car ŋa̱t ɛ kä. Cɛ ma thilɛ kɔn peace. Kɔ dɛrɛ mi carɛ mi carɛ kɔn pi̱th ɛmɛ kɔn bandɛ thi̱n ala i̱ ci ben ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ cɛy tɛn ɛn ɣöö jiök ŋä. Kɛ ŋa jɛn ɣöö dee ben cɛy tɛn kamdan ci Kuoth dee ben thi̱n. Cäŋ lɛl jiök ni cɛy tɛn ɛ ŋän ɣöö ruac ji̱ päl dan ni ko̱ny jiök dee man liɛl. Cäŋ lɛl jiök cɛy tɛn dee man liɛl. Pal ɣöö bi lan ɣöö cɛy tɛn muɔrɛ cɛy tɛn a thok kɛ ci thok pal ɣöö bi lan ɣöö cɛy tɛn. Muɔrɛ cɛy tɛn kɛ ɣöö ŋu camɛ dee lɛ ɣɔni kɛ jɛ kɛ thaak wäl kɛl kä kɛ thiaŋ kɛ thaak ŋuan cu dee lɛ cuɛ li̱w. A yɛ lun. Ŋäth dee lun. Ha? Ɛ dee ji̱ lɛ ala moc kɛ ta̱a̱ mɛ kɛ ji̱n cia yɔ̱ŋ. Wa ka Africa dee lɛ mɛ car bia col. Cäŋ ni mɛ ti kä mɛ col i̱ Juba te dee lɛ mɛ car bia col. Kä mi wa yɛ col kɛ jɛn cia ni ni kɛ 2014 to 2025 kɛ 24, 2025 mɛ bɔk Africa. Dee lɛ mɛ car ma ti bia col kɛ. Kɛ dee lɛ mɛ car mi wä kɛl kɛn col ŋa jɛ bɛ jɛ ŋot. Dit liɛl wurɛ. Danɛ kɔn liɛl. Ji̱n bɛ dɔ̱k kɛ liɛl kä a dɛŋ a ba liɛl wä duec a bär. Lo̱o̱ŋ ni ji̱ liɛl wä muɔ̱ɔ̱n. Cu nɛy diaal ben wi̱i̱. Ayö, ayö, ci ca yɛ, ci ca yɛ danɛ mɛ cɛ ben cɛ li̱w lo̱w. I̱ ca liɛl wä ŋɔth ŋa, i̱ ca liɛl ŋɔth a bär. I̱ kä ŋa, i̱ Daniel, i̱ Daniel ŋa, i̱ Daniel ŋɔth, ŋɔth ɛ liɛl. Cu, ca ji̱ par. Gua̱l kui̱c ni wä par ni liɛl mɛn mi dar mi cuɛr mi yɔ pal kɛ nyɛn bär kä a gɛŋ. Kui̱c kueth, kui̱c kueth, mi ji̱n kueth ɛnɔ, kui̱c kueth, kui̱c ci ji̱n kueth ɛnɔ. Kä kueth ɛ kui̱c di ji̱n kueth ɛ, ji̱n kueth ɛ riet kä ji̱n ɛ liɛl ɛ yɛ ji̱. Cu kueth, cu kueth cɛ mi muɔcɛ kɛ mac. Riet kä cu, riet kä cu, riet kä tin kueth ɛ ji̱ cu kɛ lat ya nyɔŋ kulɛ ta. La tɔk ɛ dɔli a liɛl mɛt dhul mi. La tɔk ɛ dɔli bi da kɔɔth. That is good, smart. Wur la tɛw dɔ̱ŋ bi dee kɔp cɛn bi cɛn, cɛn bi woc kä la̱ny dee kä cɛn bi lath kä miet kɛ yɔ mi cɛ kɔn kä la̱ny la yɛn a lath kä miet ba liɛl ŋɔth ni ɛ kä la̱ny nɛnɛ mɛ ci bi nyɔk ni ɛ ma ca yɛ liɛl mɛt. Ɛ la̱ny nɛnɛ mɛ ŋäc yɛ ɛ jɛn ɔ bi yɔr ŋä piny cɛn ram yɛ piny. Ɛ jɛn ɔ bi yɔr ŋä piny cɛn ɔ bi yɔr kä miet. Cɛn bi woc, cɛn bi woc nikɛ. Cɛn bi woc kɛ ji̱n thok nuɛri ciɛ yar kä TikTok. La lo̱k nɛnɛ nɛnɛ. I̱ gaat kuɛ ŋɔɔk, i̱ gaat ben tiɛw, i̱ gaat ji̱ käny. Cay dɛn ɛ bä da̱a̱k kɛn mi buɔ̱m. Kä ci wä kä puɔ̱ny kä ci puɔ̱ny dui̱r, ci puɔ̱ny dui̱r mi bi jɔk kɛ jɛ ruac ɛmɔnä. Kɛ ɣöö mɛn ji̱n bä ci lat kä ɣöö ma ji̱n däk ni kɔn ɛ jɛ ben ti ɣöö ma ci lat bä kä WhatsApp kɛ ɣöö jakä mɛn record. Kä bi lɛ bä piɛ walɛ kä media. Kɛ ɣöö ci kɔn lat di. Kɛ ɣöö ci jiök ŋa̱n go̱o̱rä bä kɔn da̱k ɛ jɛ ben tiɛw. Lakin ci wä tɔ ma däk ni liɛl ɛ ma community. Lakin te ci lɛ ben piɛ ɛŋu ba wut mi ruac kɛ thɔk bä liɛl wut. Ga cɛ ga ji̱n ga gul gul ga ji̱n ga gul ya gua̱n kacä. Ji̱n gul ji̱n gua̱n kacä mi liɛl mɛr. Kä ɣän mɛn kualɛ jiöŋ i̱ ko̱ ma thiec ni kɔn ka gua̱a̱mɛ mɛ kualɛ jiöŋ ji̱ Daniel. I̱ ji̱n yɔt ŋa kä yɔt ŋa ŋu wa̱i̱ i̱ ko̱ ci jiök i̱ thɛn mi yɔr yɔ WhatsApp. I̱ ko̱ go̱o̱r i̱ ba kulɛ wä. I̱ ci wut ciɛ waŋ i̱ cɛ mak i̱ cɛ ŋa cɛ kä mak i̱ ko̱ ja̱ ji̱n kua̱ny nyin ci. Ɛn puɔ̱ny inan ci wä nyɔr tɛ. Ɛn puɔ̱ny inan ci wä nyɔr tɛ ŋa jɛ man i̱ ram mi nhɔk ji̱. Bɛ jɛ an polo ko ci lɔ wä kä puɔ̱ny dɔ̱diɛn ko a tɛk kä wanɛ mɛ jak bɛ lät ciɛ ci kɔn mar. Lakin yɔ kä WhatsApp bɛ lät ciɛ wä kɔn mar. Mɛn wä community wä ba dak. A tɛk WhatsApp yɔ kä yɛn guɛ dial gui̱n ɛ yɔ.